Dongor TV o koktoma thumnai bukhuk samoli koina jamatia lai thangnai salo Donpurni koktoma thumai kifilmani yagulo lahar pati mongo klaimani abono khnaoi thangi naikha Khumlung Press Club ni bisingo khopjak tippa tei TPM ni adongrok thangai nainai mani bini yapongni belakheno problem ungei operation khaina nangmani bagai thei nangai tongmani a koktumarok aro thangkan kino khanaikha thei nango hnai khanamani logi logino Khumlung Press Club ni khoroksa adong Probit Deborma bini bwsakni theino ruwei phano je mantei chubawana hnai chubakha tai bini logio tai khoroksa adong boba haikeno borok kanai kheno chini bukhukno theiranani hinai relaikha samoli bosan hanya waktu matum nai bomia kalau accident ngai bini o yakku khatika pom kabo operation khaja boi thinya kaban bagai santir na boka bo house kang bo to dongwat TV o nung kangai an ko sini khorang o plaza anin mongka an bung probit जों दिनै Khumlung Press Club TIPA TPM kaitham kaisa Press Club kaini media organization ni bororok जों gotono saimano mia horo samoli konna jamatia koroksa koktuma thumnaije bo lahar pati mongo sagolo kumanka bini yakung gongsa bekreng rok nostong khani singdi kutmanka जों agotla jibi sakhamno go phai bono naika bobai kok salaika doctor bobai kok salaika erbore saimanka kaini unit korok nei borok ni three nangi dong besenga ba haikeno jini bisingo koroksa Probit Deborma tei koroksa Clinton Deborma ok Probit ok koktoma thumnai jeni bagai जों thir laika naideo kono जों sanani kok layo jini koktoma tibrasa koktoma thumnai roni bagai health insurance bo jotei nangmani जों gotono saimano health insurance manani thangkangke rajyo sarkar tei bo जों mania o jaga wa Agotla Press Club eba tripura hastego gobangma koktoma thumnai rok tongo oboni jini tibrasa roni saitebo borokni borok se bangkokmani bagai जों o jaga o haste hapangni dalbidal sepsap manani health insurance manani belai kutuk aboni bagai जों Khumlung Press Club sikangni sibino ADC hapangno khorangti samani health insurance khlaijakthung pension चालू खाइजाखथों advertisement policy चालू खाइजाखथों नै आवन बागै जों हाइनो हाइदाबो गयमुंनारगो ADC हापांनो दागति health insurance advertisement new policy तै pension चालू खाइजागानि बागै